Það sem ég ætla að tala um ykkur í dag rannsókn sem var mikið mál að koma í gang, sem við kallum NoRR-hópurinn. Við erum þarna frá öllum Norðurlöndunum, 2-3 og það NFOG, sem sagt Norræna sambandi sem styrkti þessa rannsókn sérstakar rannsóknarsjóð, sem gerði kleift okkur að hittast nokkuð sem við vorum að setja þessa rannsókn af stað. Þetta mikið mál en fyrsti höfundur hérna hún Borapikkonen í Finnlandi og þessi grein hérna sem birtist nú bara í sumar hluti af doktorsritgerð hennar. Ég held ég hafi aldrei sagt frá þessari grein hérna en við erum stolt Íslendingar að hafa verið með í þessu. Og það sem hvers vegna erum við að gera þetta á Norðurlöndunum? Jú, tíðni keisaraskurða lág á Norðurlöndunum og það í Evrópu helst Hollendingar sem eru nálægt í keisaratíðni þannig lág og mun lægri heldur en öðrum stöðum í hinum vestræna heimum má ég segja og samt erum við með afskaplega góða útkomu fyrir börnum og líka í mæðradauða og enda hefur verið sagt að sennilega keisaratíðni umfram 15% hvorki gagnleg fyrir konur eða börn. Það að segja ef keisarinn eru gerðir á réttum stöðum. Gleymum því ekki. Og það hvernig á að reyna, hvað færin á að beita til þess að sjá hvort hvað verið að gera keisaraskurði og líklega sem verið að gera réttu keisaraskurðina. Ég var heppinn að vinna með Mike Robson þegar ég var í Bretlandi og var í því að kynna þetta færiniskerfi í Bretlandi og síðan þetta heima eins og kannski oft heyrt mig tala Og núna þetta kerfi, Robson-kerfi, það kerfi sem Alþjóðaheilbrigðisstofnunin leggur til að sé nota alls staðar til þess að fylgjast með keisaraskurði. Ég hef búin að tala um NoRR-hópinn og hugmyndin er svo að ef við skoðum fyrir Norðurlöndin að það gæti verið til þess að hjálpa öðrum löndum að skilja betur hvað þeir eru að gera og þá líka til þess að stuðla að lækkun keisaraskurða. Því þar sem þetta kerfi hefur notað, eins og Íslandi besta dæmi, þar hefur keisaraskurði fækkað. Og þá til að skoða hvaða undirhópar í ROSA-kerfinu hafa stuðlað breytingum við tíðni keisaraskurða og hafa breytingar í til dæmis með paritet, sem kom fjöldi frumbyrja til dæmis eða fyrir keisara haft áhrif og svo líka erum við að skoða sérstaklega framkvæmd fæðinga. Og þetta retrospektív rannsókn, þetta eru 4 3 ára tímabil frá 2011 og þetta eru 3,4 milljónir fæðinga og það eru 35% á Svíþjóð. Við erum til líka 1,5% af fæðingunum. Og flokkum allt samkvæmt 10 hópa kerfinu og ótrúlega satt en það var 1,5% fæðinga sem við gátum ekki flokka vegna þess að vantaði upplýsingar. Það er ótrúlegt. Sýnir hvað skrárnar eru góðar. Og það flokkað eftir frumbyrja fjölbyrja, hvers fyrir keisaraskurð, 1 eða 2 börn, hvernig barnið ber að, það sýpandi þverlega, hvort það sé fyrirbyrja eða tíma, þar sem er 37 vikur og afskaplega mikilvægt það sjálfkrafa sótt sem konan með framkvæmd fæðingar eða hefur lent í keisaraskurð fyrir fæðingu eða sótt. Það þá eiginlega til keisari, það líka þess að konan kemur på deild 38 vikur, litla hreyfingu og það hræðir þetta reynd og þau byggt í keisaraskurð. Þá er ekki sótt, þú enn á þessum hóp hér, fór sér bráða keisaraskurð. Og ég ætla bara þetta einföld skipting hópa sem skarast ekki, þegar hver kona til einum hóp og getur aðeins flokkast í einn hóp. Og ég ætla ekki að fara nánar hér, búin að fara svo oft í þessi glæri, þetta hjálpar einfalda samanburði tíma og milli stofnana, það er viðurkennt. Og bara aðeins að minnast á, einu sinni enn, hópar 1 og 2 eru þá frumbyrjur. Og mikið að tala að 1 og 2 eru frumbyrjur. Í efri hópnum 1 eru konið sjálfkrafa sótt, sem það höfðist á tíma að 1 barn. Og 2 þá framkvæmd fæðing, 2A, eða þá án sóttar, keisaraskurð án sóttar. Þessi hópar eru oft þar að skoða saman vegna þess að leið og framkvæmda fæðingu eða gera keisar. Þá minnkar þessi hópar hérna á móti. Þessi hópar eru svo samtengdir og sama á síðan við hópar 3 og 4, það eru fjölbyrjur. Alveg sama sektor. Og 5 þá fjölbyrjur sem fara í keisaraskurð áður
Það ekki, konur sem keisarar, það ekki 3 og 4. 6, það frumburðir með sitjanda. Fjölburðir með barn í sitjandi stöðu. 8 eru það tvíburarnir, einstaklega með þríburar samstöðu. Þessi hópur hérna mjög sérkennilega mjög lítið hópur, en hann svo góður að segja okkur hvernig gæði þjónustunni gæði kerfisins Hann afbrigðilegur og afbrigðilegur, þverlegur og skálegur. Og hérna á keisartíðni að vera eiginlega alveg 100%. Þannig ef við erum einhverjum birtir tíópakerfi og segja 2-3% í þessum hópi hérna, þá eitthvað að. Eða þá segir að sýkjum 60% keisartíðni, þá eitthvað að. Það mjög góður hópur sem meta gæði rannsóknanna. Og hópur 10 þá fyrirburar. Þetta bara sem í greininni, ég ætla ekki að fara í hvernig við lógistikinn að velja hópana. Og þarna tafla sem við ætlum ekkert að fara út í, en þetta sýna okkur fyrir hvert land, svona helstu þættina hvernig það kemur út. Það langt að mála fara út hér og kannski takmarkaður tilgangur í því. Og þetta aðal tafl, þú getur ekki fært þetta aðeins út. Við greita það bara litla, þetta gamlar við niður. Hérna? Og þessi tafla sem þetta erfið, þannig ég ætla að taka bara út úr henni þessum skipti mál. Það sé, þetta bara heildartíðni keisara. Og hækkaði í Danmörku, Noregi og Svíþjóð. Hérna sjáum við hækkunina sem verður á 4-3 ára tímabili. Hækkar Danmörku, Noregi og Svíþjóð. Finnlandi nokkuð alveg stöðugt, Danmörku er miklu hærri en aðrir. Svo erum við bara eins og ég veit ekki hvað, bara út á álvar út á hól, sko. Við erum alltaf það hinir, það lækkar tíðni í okkur. Þetta eiginlega óþekkt bara í vestrænu heima sem lækkar keisaratíðni. Nú komum aðeins nánar því eftir. Og sjá eftir hvað sem við erum einhvern veginn alltaf öðruvísi. Og nú kemur saman þær hópar 1 og 2. Frumburðirnar leggja mest til í keisaratíðni í öllum löndunum. Þetta stærsti hópurinn inn í, eins og hérna sjáum við í Danmörku, það 4 hver keisari kemur úr þessum hóp hérna. Þetta ekki eilítíu keisarar yfirleitt. Það kemur frá frumbyrjum. Og munum það að ef frumbyrja lendir í keisaraskurði, þá lendur hún næst í, ég ætla að segja þetta fyrst hérna, tillegg, hækkandi tímabil í öllu löndunum nema lækkandi á Íslandi. Hérna hækkandi tillegg alls staðar nema hjá okkur lækkandi, sem er sérstakt. Og ef kona frumbyrja fyrir keisaraskurð, þá lendur hún næst í hópu 5 fyrir keisari og það næststærsti hópurinn á öllu löndunum. Og alls staðar hækkandi og við fyrir maður síðu eftir hvers vegna það Og athyglisvert hann leggur mest, þessi hópur stærstur á Íslandi, tilleggið mest hérna í okkur. Þannig að tiltölulega stærst hjá okkur þetta eiginlega hlutfallslega stærsti hópurinn í heildartíðni, sem athyglisvert. Og örlítið sýkjandana, það dálítið flóknara mál, en það allavega að lækkandi tillegg á Íslandi, sem getur hópurinn getur minnkað. Ef við erum ná að gera vendingar, þá getur þessu hópur farið minnkað. Ef við erum betri í vendingum, þessu hópur farið minnkandi, án þess að keisaratíðnin sjálfur sér breyst í hópnum. Svo hefur líka verið sittið reynt að einu umkóðan hefur fætt eðlilega. Lækkandi til við Íslandi og Finnlandi. Og það merkir þetta Finnland, hvað Finnland hérna? Já, það lækkandi til og það vegur upp á móti aukið tillegg hérna hjá þeim. Í frumbyrjunum. Þess vegna heildartíðnin óbreytt hjá þeim. Og þannig að í hækkunni hjá Danmörku, Noregi og Svíþjóð langmest kemur út af hækkun í þessum frumbyrjunum og í hópu 5 og þá ætlum við að skoða þessna betur þess að frumbyrjuna og svo hóp 5 fyrir keisara. Það hluti að lækkun í okkur vegna lækkunar í þessum hópum sem það í frumbyrjunum. Og eins og ég sá hann, tillegg frumbyrjana hækkaði öllum löndunum nema á Íslandi. Það lækkun í okkur. Hann sé alltaf hækkun í hinum. Og þetta ekki vegna þess að
þessi svona ekki breyting í hversu margar frumbyrjur til staðar í þýðinu. Þetta skýrir þó aðeins, þetta tabla sem ég geti ekki farið, það var gaman að fara í og það sem margt skemmtilegt í henni, en horfum bara á þessi bara þetta hlutfall af frumbyrjunum. Það sem eru þá sjáum það eru flestar frumbyrjur í Svíþjóð, það táknar það eru færri fjölbyrjur. Það hlýtur að tákna það þá eru þá færri börn per konu í Svíþjóð heldur en Norðurlöndunum. Og það eru breytingar sem í Noregi fjölgar heldur frumbyrjunum, það hlýtur að tákna það að fæðingatíðni sé heldur lækkandi. Og sama mátti segja Finnland. En þetta ekki svo mikla breytingar, það ekki þetta sem skýrir hækkun í keisaratíðni í London. Það sem athyglisvert hér það að öllu löndunum eru fleiri frumbyrjur sem eru framkallaðar í fæðingu. Það þessar bláu súlur þetta stærð hópsins, hvað margar konur frumbyrjur í framkallaðar í fæðingu. Það eykst alls staðar. Og við erum, satt best að segja, komið í lóktíðanbílsins, erum með tiltölulega stærstan hóp sem út af frumbyrjum í framkvæmdlegri sótt. Þetta alls staðar, sem sagt, í öllum löndunum fleiri framkvæmdlegar fæðingar. Og það korrelasjón, ekki sterk, en það viss korrelasjón yfir því fleiri frumbyrjur í framkvæmdlegri sótt, því fleiri keisaraskurðir komu og samanlögðu hópum þetta tvö frá frumbyrjunum. Nema á Íslandi. Þar það öfugt. Færri keisaraskurðir þar og þetta endurspeglar líka að í hinum löndunum þá keisaraskurðin innan hópsins það fyrir alls þar hækkandi, sem við tala með fleiri framkvæmdafæðinga, þá fer líka fleiri keisarar. Það ekki okkur. Þetta skrítið. Og Ísland skar svo í lokin með hlutfallslega stærstan hóp þeirra sem voru framkvæmdlegir í fæðingu frumbyrjana, en með lægstu keisarastíðnina í samlega hópunum. Og þetta eiginlega hvernig þetta samrýmanlegt. Hópur 2a lítið á Íslandi en stækkandi í Danmörku og Svíþjóð. Þetta B. Þannig að þessi opnu þetta eru konur sem fari keisaraskurð án þess að vera í sótt. Og þá sjáum við að það miklu sjaldnar þetta hjá okkur heldur en í hinum löndunum. Og það mjög athyglisvert. Hvaða konur þetta? Þetta konur sem eru hræddar við að fæða og fara svona elektífa keisar? Hvers vegna þetta? Þetta væri gaman að kafa í hvers vegna við erum að gera miklu færri elektífa keisara hjá frumbyrjum. Ég hef ekki skýringu á þessu. Kíkjum aðeins á 5. Tillegg hækkandi í Danmörku, Noregi og Svíþjóð, en ekki hagfræðileg marktæki okkur, stóðu stað í Finnlandi, en samt sem árum við flesta, við erum að hæst tillegg í heildarkeisar sem komum frá fyrir keisarinn hjá okkur. Og við gætum farið það það mjög skemmtileg pæling þar á bakvið. Samt hópur 5 tiltölulega minni í Noregi og Svíþjóð. Við gætum sýnt ykkur mynd að sennilega vegna þess að þeir voru seinni til þess að láta keisaratíðnina hækka. Þetta kombinasjón af því hvað margar konur hafa áður farið keisaraskurð og líka hvað þessu líklegt svo konur sem fór keisaráður komið sér aftur. Ef við verðum með fáa fjölbyrjur, þá þessu hópur tiltölulega lítið líka. Þetta kombinasjón þessu tvennu. En í þessum löndum þá bæði stækka hóparnir og líka það hærri keisaratíðni, það færri konur sem reyna eðlilega fæðingu. Svörtu súlurnar til að sýna keisaratíðni innan þessa hóps, sem konur sem áður farið keisaraskurð. Hún fer hækkandi, en þetta lækkandi í Finnlandi, en eitthvað lækkandi hjá okkur, við duglega þetta konunar sem bjóða upp að konunar fæða eðlilega, en í þessu löndum þetta kombinasjón, hópurinn stækkar og það líka algengar að gera keisara á konum sem áður farið keisaraskurð. Og þannig að tíðni keisaraskurð hækka í Danmörku og Svíþjóð, sérstaklega í byrjun tímabilsins.
Hækkun aðalega vegna fyrri keisaraskurða, bæði stærri hópar og hærri keisaratíðni. Það fleiri keisarar sem komum frá frumbyrjunum. Finnlandi lækkaði heildartíðni aðeins þó fleiri keisaraskurði frá frumbyrjunum. Það vegna þess að var aðeins færri frá 17. Á Íslandi var verulega lækkun á heildartíðni keisaraskurða sem var þó í öllum hópum þó mest á lækkunum frá frumbyrjunum sem mjög athyglisvert og gott hjá okkur. Í byrjun tímabilsins var Ísland með hæstu keisaratíðnina en var með þá lægstu í lok tímabilsins. Og þar möguleiki, og það við tökum sérstaklega fyrir greininni, það möguleiki að Ísland var fyrsta land í heiminum þar sem þessi fæðing var innleidd. Við byrjum með sjúkrahúsinu árið 2000 og ég byrjaði að skrifa þetta í skýrslu á fæðingarskráningunni strax 2002-03, var það búin að kynna til landið og þá 2004 fyrst birtum við yfirleitt til hvern einasta fæðingarstað á Íslandi hvernig keisaraskurðir voru samt þessu kerfi. Hópur 5 minni en í flestum þróuðum ríkjum og lægri keisaratíðni sem athyglisvert líka. Og framkvæmdun fæðinga allan á hinum Norðurlöndunum hjá frumbyrjum leiðir til fleiri keisaraskurða. Og þetta stór rannsókn, mikið gæði upplýsinga, mjög fá fæðingar sem ekki hægt að flokka, en veikleikinn og það sem við vitum ekki hvað áhrif það hefur breytingar í andinni móður í þjóðfélaginu og líka þess BMI, það kemur auðvitað ekki inn í þetta kerfi. En það líka mjög athyglisvert hvað útkoma fæðinga mjög svipuð á öllum Norðurlöndunum. Það kemur líka að sjá þessu hér. Nema Danmörk sker sig dálítið úr. Takk fyrir. Gleymdi mér, ég var svo út yfir þetta. Ég er svo velbúin. Takk fyrir þetta ásendi. Þetta alltaf jafn innilegt að hlusta þig og hefur ófílandi áhuga á þessu. Við leikum til forðan á vika því nú erum að sjá Skandinavíu og svona og allir sem sjá þessar niðurstöður og frámstöður stöðum og vel. En hér bara örstuð, hefur einhver hugmynd hvernig við stöndum saman við bara aðrar erfðir? Hefur það eitthvað verið skoðað? Það til alveg svakalega flott skýrsla. Europeristat. Ég meina á köpum hérna. En það væri svo gaman að skoða vegna þess að Europeristat skoðar útkomu saman við meðgöngufæðingar á öllum Evrópulöndunum. Og síðasta yfirliti sem við höfum 2010. Og þar erum við á þessu alvöru út hól, að þessu leyti. Við erum öðruvísi, við erum með lægri keisaratíðni, en samt erum við með þeim alla lægstu ekki lægst til dæmis í burðarnámsdauða. Við erum svo flá í mæðradauða ef það ekki að mæla okkur vegna þess að það gerist svo sjaldan, þannig að dreifibarinn svo ofboðslega víður. En við erum samt sem betur fyrr komið rannsóknir sem sýna að við stöndum okkur eins og aðrir í landi. Og þannig að það þetta frábær skýrsla til að skoða. Gunnar? Já, takk fyrir þetta. Það sem við spyrjum, það ákveðnar spurningar í fyrsta lagi aldur kvennanna, svo við í Svíþjóð voru allir þessar afar og ömmur og til gangur börnin sinni, allir fatt að það voru forverur voru hlutinni. Þannig að við höfum eignast börnin okkar fyrr, hvort aldurinn það inn einhvers ég misti af því, hvort að það skýrir það númer 2. Hvenær ástæða eiginlega að framleggja keisaraskurð hjá frumbyrjum með barn í föðursöðu? Það einhvern fyrir. Og þriðja, ef sýtlendi snúið, oft var konan flott. Já, fyrsta, ég ekki búin að pæla í þessu, ef að bera saman Ísland og Svíþjóð og sjá hvað margar konur 35-39 ára, sést þú verið peristúr og peristad, það eru færri hjá okkur svona gamla heldur í Svíþjóð. Það eru eldri í Svíþjóð. Og sjáu hérna með 30-34 ára, það eru með 27% í okkur, en það er 35% á þeim. Þannig að það klárlega þær eldri og það með leið og konurinn eldri, þá taknar það með eignast færri börn. Nú tvö var ég spil bara sem... Já, hvenær getur keisar? Þennan hóp kemur inn, það einstaklega til að kemur inn, kemur kona með óbúðslega vaxtarsenkabarn, en var kona sem var með mjög ljótt rit. Það geti verið kona sem með aktívan herpes, það óbúðslega sjaldgæft. Svo gæti verið kona sem við lentum í Englandi. Hún kemur bara með fælabaxi sitt, ég er forstöður þessu fyrirtækis, ég þarf
fæða þetta. Efla kynslóð. Já, en sitjandi hana, þetta miðað hvernig staðan í byrjun fæðingar. Þannig ef við náum að vernda, þá verður hún ekki lengur í 6 eða 7. Já, Ragnheiður Hjarta. Þakka fyrir og bara til hamingju enn og aftur með að eiga aðgang að svona frábæri skrá. Það hægt reyðlega. En ég velta fyrir mig með þessa fjölgun á gangsendum í öllum löndum. Nú vitum við líka að við erum að þyngjast mikið og ungar mæður eru miklu þyngri en það voru fyrir. Hefur séð einhvern samband þar við þyngdmæður? Ég gerði rannsóknir fyrir hún þetta komið 10 ár síðan ég þarf að fara í þetta aftur og það klárt. Það bara í sjálfklassóttinni. Það 4 til 5 kona sem þá svo einfalt sem ég gerði, undir eða yfir 100 kg. Það 4-faldur munur á því hvað feita konan var líklega sem í Keisaraskurða. Það gríðarlega munur. Hvað þurfa gangsetning? Það hafa allir lent í því að kona kemur inn 40-41 viku með dálfa. Og Danir hafa gert þetta mikið út svo þeir telja sig ná niður en frekar börum á stöðunum með því að vera aggressívar í gangsendum. Og það er deginu ljósar að ef kona kemur inn með dálfa 41 viku og ef þið hefði verið búin að gangsenda hana, þá hefði það kannski ekki farið svo. Og það drif í þessu. Það er að forðast þessi andarafæðingar. Og ég reikna út í þetta fyrirlestur á skurðlæknaþinginu okkar í vor og það þetta mjög fá börn eftir hjá okkur sem hafa dáið á þessu tímabili undanfarin ár. En þú eru til staðar og það þarf sennilega framkvæmdafæðingu til 1000 konum. Það fær okkur aðeins framar ná 1000 konum til viðbót til að ná að bjarga einu. Og þá verðum við að gefa okkur það, sem ekki rétt endilega, að við að framkvæmdafæðingu og þessi öruggt að missa mikið á barn. Þannig að við erum komin, það ekki víst að við getum framkvæmda fleiri fæðingar og náð börum á stöðunum niður þess vegna. Eða við bara meðgöngu. Takk fyrir. Það stuttar. Engir keisarar, það náttúrulega það gengur ekki upp. Hvað er lágmarkið í prósentum og númer 2, ef það búið að gera keisara einu sinni, af hverju verður að gera aftur? Setni, að það ántilega einhverjum konum sem komin með 2 eða 3 fyrir keisara. Ántilega það áhættur við að reyna fæðingu utan keisaraður. Þess að við sjálfkranssátt hafa 0,3% líkur að leiði springi í fæðingu. Ef framkvæmdafæðingur hafa 3%. Það þessi áhætta til staðar. Og gleymið ekki líka að konur sem færi keisara geta verið meira hremmingum í fæðingunni. Það bara leggur enga veginn í það að reyna að fæða aftur. Þannig að þú getur alls ekki þvingað konu í aðra áttina. Þetta verður alltaf val og hún verður endur að velja sjálf. Og til þess að okkur, ég vil ekki þrýsta mikið á vegna þess að í okkar litla samfélagi, ákvæður eða reyning, ef fengið eina katastrófu, það myndi orðið fara allt. Og þá væri við alltaf komið með 80-90% keisaratíðni í þessum hópi. Þetta svo viðkvæmt. Fyrir spurningin, allavega heilbrigðisstofnunin byggir þá rannsókn hinum ýmsu löndum og telur að umfram 50% sé ekki að bæta úr fyrir mæður og börn. Hér það ný rannsóknirnar sem að telur sér kannski upp að nær 18-19%. En ég held að Norðurlöndin sanni það að þetta einhvers staðar að því bili. Já, ekki bara segja þetta gott, elsandi.